Aytmaten, tiyessetmatin, azul fell-awen, lbaraka n Yasuɛ Lmasiḥ fell-awen. Ad ɛerḍeɣ ad d-fkeɣ lfiraq neɣ amgarred yellan gar mmi-s n Ṛebbi, mmi-s n Yillu, yakk d uqeddac n Yillu. Semmi i tedwilt-agi di liḥala n mmi-s n Ṛebbi ɣer liḥala n uqeddac n Yillu. S Lecɣal n yimceggɛen, aḥric wis 2, taṣeddart 18 akked 19, d acu d-yenna Buṭrus? Ih, ula ɣef iqeddacen-iw akked tqeddacin-iw, ussan-nni ad d-smireɣ ṛṛuḥ-iw, dɣa ad ttcirin neɣ ad ttnebbin neɣ ad ttprufitizin. Xedmeɣ leɛǧayeb deg igenni usawen, limarat neɣ licarat neɣ les miracles di lqaɛa, ukessar, idammen, times akk d izabuqen n wabbu. Neɣ nekkini yettidiren taswiɛt-agi ifazen di lqaɛa, di lweqt-agi n taggara, la d-yettmaray ɣef wayen i ɣ-d-izzin merra. Iheggi talsa, win di ṛṛuḥ neɣ le dernier réveil, ayen mi nsemma réveil n taggara ara d-yawin tamannagt i lweqt-agi ideg i nella. N wawal n warraw n Ṛebbi, kra n warraw n Ṛebbi, acu i d-qqareɣ arraw n Ṛebbi, yettusemma widak iqeblen Yasuɛ Lmasiḥ u ɛawden talalit, qqimen d imferrǧen, wid ixeddmen. Lmasiḥ mi d aɣ-d-isawel, isawel-aɣ-d ad nɛawed talalit, meɛna ilaq isawel-aɣ-d akken ad nuɣal d iqeddacen. Meɛna llan warraw n Ṛebbi, llan agad yettuselken, meɛna qqimen kan akken d arraw n Ṛebbi, ur xeddmen ara, meɛna uɣalen d imferrǧen, ttferriǧen kan deg wid ixeddmen. Agad ixeddmen uɣalen d aḥric n wayen akk iḍerrun. Partie, d aḥric deg wayen akk iḍerrun. Amek i d-illa wayagi? Fkan iman-nsen s lebɣi-nsen akken ad uɣalen d iserdasen n lɛesker n Yillu. Uɣalen d iɛsekriwen n Yillu n taggara n lweqt-agi. Wigi d wid mi tsemma Tira Iqedsen iqeddacen d tqeddacin n Yillu. D iqeddacen. Iqeddacen, ma neɛreḍ ad ten-id-nessefhem anwi wi, ad d-nini d wid yefkan neɣ yeddan d Ssid-nneɣ Yasuɛ Lmasiḥ, d wid-nni i gara qqimen d arraw n Yillu kan, yeɛni d agad d-ilulen talalit tajdidt, ala, beggnen-d leḥmala-nsen i Ubabat s leqdic-nsen ɣef Yillu. Iqeddacen d tqeddacin d wid yeṭṭalaben neɣ yessuturen neɣ yestenyan s lebɣi-nsen akken ad ilin d aklan n Yillu 24 ssaɛa ɣef 24 ssaɛa. Yal lweqt, ccɣel-nsen ḥaca Illu, d acu ara xedmen i Yillu. Lqesd-agi ameqqran, jerriben neɣ ils expérimentent lbarakat timeqqranin neɣ arrazen imeqqranen n Ṛṛuḥ Iqedsen n Yillu. D-ihder, bien sûr, Buṭrus deg udlis n yimceggɛen, aḥric wis. D widak i d-yettrriḥen, neɣ widak i yettawin yid-sen, ttrriḥen-d tazmert n Yillu, tazmert n Ṛṛuḥ Iqedsen. Mi ara d-ttcirin neɣ ara d-ttẓallan s Ṛṛuḥ Iqedsen. Mi ara d-ttcirin, ad d-ttnebbin, neɣ teffeɣ-d yiwet n tezmert deg-sen. Axaṭer d iqeddacen nnan wejden yal tikkelt, yal lweqt i Yasuɛ, ɣef Yasuɛ Lmasiḥ, akken ad qedcen ɣef Yillu. Ɣef wayagi, yettak-asen Ṛebbi tazmert-agi, yettak-asen lbarakat-agi, imi ara d-ttcirin neɣ mi ara d-ttẓallan s Ṛṛuḥ Iqedsen, teffeɣ-d yiwet n tezmert n Yillu deg-sen. Sen ttilin d tawwurt i licarat neɣ lberhanat, les miracles. Mi ara d-yehder yiwen deg-sen, deg wigad-agi yefkan iman-is complètement, yefka iman-is d akemmali i Sidi Ṛebbi, wagi yettawi yid-s tazmert n Yillu, yesbeggin-d neɣ ixeddem lberhanat, ixeddem licarat dagi di lqaɛa. Tebɣam ad tilim gar-asen wigi? Illu yebɣa. Ma yella d Illu tettraǧum ad teẓrem ma yebɣa ad tilim gar-asen neɣ ala. Illu yebɣa. Yebɣa. Sɛiɣ-awen lexbar lxir d ameqqran. Mačči kan yebɣa ad tilim gar-asen, meɛna yeḥwaǧ wid ara yilin am wigi. Illu iqeddec di lqaɛa s iqeddacen-is. Yeḥwaǧ-iken ad tizdigem, ad teṣfum iman-nwen, u ad tefkem iman-nwen d ikemmaliyen akken ad txedmem lecɣal-ines. Yeḥwaǧ agad ad tt-igezmen, ad gezmen assaɣ-nsen d ddunit, ad kksen la relation, ad gezmen la relation, ad kksen assaɣ-nsen d ddunit, ad fken iman-nsen d ikemmaliyen. Yeḥwaǧ wid ad d-yessakin. Semmeḥet-iyi, yeḥwaǧ wid ad d-yessaki, ad d-yessaki tikwal akkagi, widak yefkan iman-nsen akkagi, ttuɣalen c'est des intercesseurs, d widak, yeɛni, i yettcafaɛen. Ṛebbi yeḥwaǧ wid ara d-yessaki ɣef ttnaṣfa n yiḍ akken ad ẓẓallen, u yerna ad d-kkren ɣas ma yella ɛyan, ur cliɛen ara deg yiman-nsen, ur cliɛen ara ma ɛyan, ur cliɛen ara ma, yenna-yasen-d Ṛebbi kkret ad ẓẓallen, ad kkren ad cafɛen, ad kkren ad ẓẓallen. D wigi i d ṣṣifat lqayen akken ad tkerrseḍ iman-ik, neɣ tu vas te consacrer, tefkeḍ iman-ik d akemmali i leqdic n Yillu. S tidet. Zzhumat n leqdic-agi weɛrit, mačči d kra. Maca ad teẓrem belli lbarakat neɣ arazen, les cadeaux neɣ arazen ara d-ittunefken meqqrit aṭas. Qeblen akken ad ilin akkagi, ccɣel-agi, ad ilin d wid, d imi n Yillu ɣef lqaɛa. Ad ilin, mi ara d-hedren, Ṛebbi ad d-ihedder deg yimi-nsen, ad ilin d imi n Yillu ɣef lqaɛa, deg ussan-agi n taggara. Ara yettawin yid-sen ṛṛuḥ n tezmert ifazen. Ad ilin d ssebba neɣ d tasarut i lecɣal n Ṛṛuḥ iqedsen di lqaɛa. D wigi i yeḥwaǧ Sidi Ṛebbi, d iqeddacen neɣ d aklan, Ssid i yeḥwaǧ Sidi Ṛebbi di lqaɛa. D acu ara wen-d-iniɣ, ṛṛay-iw d akken ad ken-wellheɣ, akken ad trefdem leqsed tura, akken ad tkecmem s teflest neɣ s liman ass-agi di leqdic am wagi. Amin. Ssarameɣ d akken yal yiwen deg-neɣ ad yerfed leqsed-agi, akkenni ad yili di lebɣi n Yillu, u yerna ad d-ilint aṭas n lbarakat ara d-yimiren ama di tudert-nwen, ama di tudert n widak-nni i f ara tqedcem, u d ayagi i s-iɛeǧben i Sidi Ṛebbi. Bac akken ad fakeɣ tadwilt-agi, ad fakeɣ ṛṛay-agi i d-ferqeɣ yid-wen, ad d-ɣreɣ 21 n tseddarin deg udlis Lecɣal n yimceggɛen, aḥric wis sin, di tseddart tamenzut arma d taseddart tis 21. Mi yewweḍ wass n lɛid n letwar, nnejmaɛen akken ma llan deg yiwen wemkan. Deg yiwet n teswiɛt, yekka-d yiwen n ṣṣut seg igenni am waḍu iǧehden. Yuɣ-d akk axxam-nni deg qqimen, asen-d yilsawen iferrqen amzun d tmes. Dɣa rsen-d ɣef mkul yiwen deg-sen. Ččuren merra d Ṛṛuḥ Iqedsen, dɣa bdan heddren s tutlayin nniḍen, akken i sen-d-ifka Ṛṛuḥ i t-id-nnin. Llan dinna d Yarucalim Iyahudiyen d lmumnin, si leǧnas merra n ddunit. Yeffeɣ ṣṣut-nni d ihedman n lɣaci i d-yennejmaɛen, yeɛni tuget n lɣaci i d-yennejmaɛen, xelɛen, axaṭer mkul yiwen isla-yasen heddren s tutlayt-is. Seg wakken xelɛen yerna dehcen, qqaren: Wid-agi merra iheddren mačči n Jalil, neɣ Galil, Jlili yeɛni, tamdint n Jlili? Amek armi mkul yiwen seg-neɣ isell-asen heddren s tutlayt-is, s tutlayt n tmurt anda i ilul? Ipartiyen, s wat Medday, s wat Ɛilam, s wid izedɣen Aram Naharayim, s Yahuda, s Kabadukya, s Buntus, Asiya, Frijya, Banfilya, Maṣer, timnaḍin n Libya iqerben Qirwan, akked wid yettilin di Ruma. S Iyahudiyen akked wid ikecmen di ddin Iyahudiyen. Ipartiyen, Kritiyen akked Waɛraben. Wa, Kritiyen akked Waɛraben. Nsell-asen ad ḥekkun s tutlayin-nneɣ d leɛǧayeb n Yillu. S tutlayin-nneɣ leɛǧayeb n Yillu. Ma llan dehcen yerna tḥeyyren. Wa yeqqar i wa: D acu-t wayagi? Wiyaḍ ttihiyen, qqaren sekṛen, rran widak sekṛen. Lameɛna Buṭrus ibedd netta d 11-nni, iɛli taɣect-is, yenna: Ay irgazen n Yahuda akked imezdaɣ merra n Yarucalim, ma tellam, ɛelmet s wayagi, ḥesset-d i lehdur-iw, irgazen-agi ur skiṛen ara akken i tɣilem, axaṭer attan tasaɛet tis 3 n wass, yeɛni mačči d lweqt i yeskeṛ bab-is. Lameɛna ayen akka i d-iḍran d ayen i d-yenna nnbi Yuwil. Deg ussan ineggura, i d-yenna Yillu, ad d-smireɣ Ṛṛuḥ-iw ɣef mkul amdan. Nwen akked tullas-nwen ad ččirin, ilmeẓyen-nwen ad ttwalin iweḥḥiyen, imɣaren-nwen ad ttargun tirga. Ɣef iqeddacen-iw akked tqeddacin-iw, ussan-nni ad d-smireɣ Ṛṛuḥ-iw, dɣa ad ččirin. Xedmeɣ leɛǧayeb deg igenni usawen, limarat di lqaɛa ukessar, idammen, times akked izabuqen n wagu. Iṭij ad yuɣal d aɣmam, aggur d idammen, uqbel ad d-yaweḍ wass n Ssid. D ass ameqqran yerna yesteɛǧib. Imiren kra n win ara inedhen s yisem n Ssid ad ittusellek. Amin. Ǧǧiɣ-ken di lbaraka n Lmasiḥ, ar tikkelt nniḍen ma yebɣa Yillu. Amin.